nunc non quidiamus bene non quidet oresse nos iam presenti, transmissione esse sed nesque utrum necne per legionem tertian decimam in youtube quidiatur necde for <laughs> <laughs> et amoras si est nestio, sed non quaero ah non est spectate live live, it Belle, per belle, itaque, okay. salvet omnes. Oh, YouTube quoque mi dicit, watch live now, legio tertia decima. Uh, Tapparai sentis mm -hmm. transmissiones probatio. Optime! Oh. Salvet e amici. Bene, in animo fuit uh, mihi et iulo okay. nostro, et superradito nostro Raffaele, qui ad est. <laughs> Ut... Um, <laughs> conemor etiam uti presenti transmissione ad colloquendum quia nobis etiam facilius esset quam inquisiuncula saudibiles conficere sed salvete primis a frater maior meus ad est iulus salve iule <laughs> valete eh, salve salve bene bene valeo gratis tibi te ego optime valeo Sì, sí, sì, sí. tu recte habes mi che te esse fratrem meum qui a dixti apud no me am pellicula me oblito messe tu i sed non oblito su me che legio e che? decima e che et, oh logan salve salve logan salve salve bene e atque a uh, certe iulus est um uh, alius vel well, alter aequus centurio huius uh, acroamatis uh, qui semper negotiosissimus colis scholasticis uh, et eh, libri familia filiabus certe certe <laughs> et rapael notus est um, spero non dulli so minibus qui fuit in aliquo pelliculis nostris de pronuntiatione luciana quando un ultimo greco eloquente salve rapael Salve. Salve. Qual è, ne? It's it's a map of the up of the commentaria in uh, in proso <coughs> biblio with io Rafael. Etia. Etia gente. Etia. Oh, posso mettere in in alio loco. Oh, uh, no no lo Ooh. I got no oh, uh, no lo mai oresse, I no got lo mai. Ah, <laughs> è molto ah, okay. ma <laughs> è, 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 è meglio, è meglio è, meglio, è qui sumo spenes. Okay. Bene. Sì. Well, Julius de Deo sum maiore est te o frater cole rapae. Etiam. Quer. Et tu habes nimis uh, capillum, non è? Mm. Debes pensare che fa che era Sì. Bravo Bravo Iore per uh, corte capillo. No, no, no. Nos nos somos uh, leves Julius de Deo. Ah, like aerodinamici. <laughs> aere aero uh, aere tepido fruim mm, okay. bene uh, loganus nos certiores facit nos bene audiri optime gratias tibi ago logan en quodades uh, logonum ego ego uh, vocavi dicens ah logare potes interesse uh, nostro colloquio ut uh, <laughs> ah, non vini me a priori dixit se interesse <laughs> et ugi unus ades quod etiam est es es justum es just, non est justus sed est est justus minusculo sed est justus weer non est uh, just justin sed est uh, <laughs> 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 justum est uh, certe centurium nostrum alium habere bene quantum habest tu temporis amicae iule prius quam tu abibis <coughs> Nesco ad veniunt uh, amica e uh, ad uh, venienta venienta amica e uh, filia filiaro ven. Mm oh -hmm. uh, filiaro amica. Mm filiaro -hmm. et uh, mm -hmm. Se posso non loci, qui a uh, Sivis. Uh, Ottime. Si voltis uh, si potestis. Sì, si, <laughs> etiam quasi si vi hodie Julia pod redditum utrum necne. Possimus aliquid quod um, ex dat etiam apud spreaker. Spreaker tu potes um bonere ad bonere ad rete tuum podcast tuum macroama et tunc sua sponte automatice fit pellicula in tubulo apud tuum canale mm. quod est utile et ego vel in contrarium live stream facere et mm. ne lagere tunc fieri per se automatice rss mm. podcast <laughs> mm. ok scod hey uh, fortasis fieri non non poterit sed nil hominus poterimus um, facile depromere promere audio vel um, quid audio uh, for res audibile sonos sonitus et tunc impondere una re in uh, apud rss feed nostrum sed ita est bene ad sumo e che leggo ascolta ascolta tipo volevo dire um, spectavi et uh, mi, mi placuit, plaquit uh, multo multo per plaquit uh, película, quam feci apud um, quid est echo linguist echo linguist mm. mm. Ego -linguist. et sì. Et, uh, in uh, in hac pellicola quid fecisti fecisti tu um, uh, locutus es latine sane et mm. fuerunt uh, ni fallor tres homines qui, uh, italica, hispanica ed, mm. Ed, uh, ed, cu, fuit, eh, et mm. qui sui Brasilianus. Brasilianos et de verunt eh, sane non loco vantor latine et de verunt te, tentari intellegere, non è? Eh? Et fuit pulcherime, fuit uh, i, eh, eh, eh. Hoc volevo dire. Mm. Oh, et, mi gaudio fuit. Et scis ne tu, Iule, quis cu, auctor furit, huius rei? <laughs> oh, okay. God. Mm certe uh, certe rapael voluit ut ego uh, interessem condam apud ipo linguis eh, et, et, et ille um, scripsit multos commentarius ut vire ut vire tandem Eh, honest, etem iodem tempore, ergo, er, <laughs> ergo, quid fecit, uh, te, uh, quid est verbum, te nomen, nomen sempre fe, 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 pud, uh, nomen se prefe uh, faciebat apud uh, commentarios in sub uh, quid diga pellicola sì e di che tu debes loqui cum uh, sí. lucio ah. <laughs> mm, optime bene <laughs> sta uh, okay. tu es fautor uh, optimus non è rafael uh. Sì, sì, bonus <laughs> amicus. <laughs> es es bonus amicus faltor, eh. Sì. <laughs> sí. Okay. Bellator Balnearius. lo mm. Logan is in quit. Sì. Fortasse ne mihi abire qui a Quale grazie a Lingua latina eh uh, lo qui non posso. <laughs> o qui potest. <laughs> Però, però Raffaele può parlare italiano se non sbaglio, certo. no? sì, certo. E certo. Certo. Eh, allora, ottima pronunziazione scisne, iule, Raffaele, maxime piacere pronunziazione ecclesiastica. Non è vero, Raffaele, non è placere di sì. volto. mi uh, miki uh, <laughs> <laughs> verum Sì, ve, verum Dubito. ah, okay. est verum sì. ecce ecce est bene vale asmi rafael vale vale, valete. As... Vale Grazie. Valete amici. Bene. Ah, uh, Vale. vale. Onescio. Ah, bene, fecit. Bene, optime. Ah, optime. <laughs> Suo mudere fugitur. Pot tot <laughs> menses. Con abor cum Zoom, con abor cum Alice Rebus, ah. con propter Davide. Davide, qui est um, podcast, podcast italiano. Podcast italiano. Podcast ah. italiano, actor est. Um, eh. Sì, che duidi tam belle su munere funghi. Streamyard, eh, or, sì. Et hoc, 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 Davide Italiano, qui è il podcast italiano. Un podcast italiano, non Davide. Certo. Okay, bene, bene. Se Lucium, Lucium. Hey, hey, eh, yeah! Eh, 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 video ubique. <laughs> eh, sì, è d'accordo. E plus quam viginta milia uh, faltores? Certo. <laughs> Yes. Etiam possumus um et ego et tibi narrare volui de hacre qui as um, Norbertus qui habet dico linguis channel me certiorem fecit de, de quomodo tags um pitakia recte ponere in pelliculis et hoc non in sed um de descriptio et, et, tibi coque um auxilio erit puto qui as si tu per exempli gratia in mea in mea pitakis quondam I just tags up YouTube. No correct. Epitacus. Oh, uh, in uh, commentarius, commentarios. Pitacium. Pitacium. Et amiche, e, se, eh, tu, pitacium. Uh, mm? se tu hic, apod, uh, se tu che posso ne uh, vedere up YouTube? Qui scribis? Sic, sic, per livestream. Ah, ottime. <laughs> sic, sic, sì. E eh, ergo, sì, si, bello, non sta Se si, vedes ne up uh, eos commentarios. Se hoc est a private chat. Debe fortasse apud mm, comments. No, I, oh etiam private chat, etiam si illu tab, si uh, premis a tam. Okay, Logan. Okay. For this non estam uh, welox ut in tubulo ipso in youtube si scripteremus sed satis bene sum una refungitur <jähr> ah, bene pitacium me. ergo sic pitacium tag credo tag licet this <drain> name tag is pitacium sed bene quid the name tag quid the tags in youtube est um uh the kingdom si scribis non mod ego scribebam modo uh, exempli gratia nescio vergilius poema poeta sed um verbis um uh separatis sed uh, se opius uh, secta verba secta. Mm, bene sì si sed exempli gratia si tu apud uh, google per uh, incognito uh, modum si tu as in speakis exempli gratia hm si est nescio si est uh, um, vocabula de natura lingua latina si scribis uh, nature words latin anglicae si scribis et tunc vi debis multas variationes eas res iam quaerunt homines eas integras uh, integra membra vel well, sent uh, quasi sententiae exempli gratia how do you say this in latin or how do you describe what latin architectural words exempli gratia si scribis integra integro membro illud est un tag tum pitacium et sic multo uh, velocius possunt uh, potest uh, algorithmus intellegere quid uh, quaerant domines et ut um, inveniant uh, in tuas pelliculas hic est causa Ah, che scasso per Ergo, eh, ok, ut, ut possim uh, ben intelegere. Nunc mm. io pelliculam novam, mm -hmm. eh, tracta, uh, qui tractate uh, de vis romanis, non è? Et, uh, et non dum volo velebam hodi eset expecta. Ok, uh -huh. Uh -huh. E, apud, apud, uh, quires ergo, apud... Uh, non tags, se tu dixisti apud pitacchia, apud pitacchia, <laughs> sì. Tutikis non debeo tantum modo scrivere tip eh, uh, magister Craft, boom. latin boom learn latin boom minecraft, no, boom no learn latin fortassis latin ipsum non est tam uh, algorithmus non necessaria intelleget esse tam mangi momenti sed si eh, si, si tua pellicola per google Autorium al per uh, youtube respondet uh, quaestioni praegipuae et speciali tunc intelleget a ah, ecce ecce tu tu qui si ecce tu homo uh, qui quaeri saput uh, youtube ecce haec pellicula respondebi tuae uh, questioni, quaestioni vel tuo rogato ergo debui uh, tu dicis fortasse me deber in esco mm. scribere rogata vel well, uh, e fortasse vel well id quod uh, apud nunc ego apud google i, eo et nunc ego scribo tene etiam incognito mod utor ne intellegat google me esse me quia ego semper de latinis sed quid hoi poloi quaerant velim scire recte bene apud google.com quaero licet nem etiam compartiri a uh, me un quadro mi nesque ah share screen sic sì, possum bene quaerabus share screen two monitors easiest sic decet habere sed quid amus ni rominus ah quo et um, application window quaeram et sic bene sum monitori ok oh wow, niam videtur optime sum monitori fungitur ok bene tunc uh, roman roads at acte mhm mm ita uh, roman roads bene tunc roman roads roads est aliquid bene scribendo mes roman roads roman roads uh facts roman roads map roman roads in England, roman roads definition roman roads today roman roads hike omnia pones hike omnia pones in tag ah. integras et tunc uh, quid amplius um et iam all ro roads lead to rome S map origin to putin <laughs> <laughs> no nil fortasti et uh, et et ketara si faki es a uh, walde uh, walde ua ita quae hoc est uh, quod et et si scribo apud google si scribo um uh, fueront, uh, e uh, fuerunt uh, we a romanae how were mm -hmm. wh what, were roman roads like exempli gratia si in venies eh. iam um, sententiam quaerenda messe ab omnibus elige quoque eam et po ergo possum sententiam scribere illic ah sì. bene bene collabor eh, quid sì. dicam et tu quae scriptus est ab omnibus ergo decet fortasis et iam magister craft scribere well et minecraft in latin nescio sigo google autorio utor, or fortasis quaero minecraft in latin my Minecraft in Latin. Sì, quaeritur quaeritur quia dat mihi iam responsum. Ergo haesunt sunt reis, quas. Fortassis, iu, ed ego nescebam, sed Norbertus Optimus uh, me certior en fecrat. De hacre. Yes, yeah, Et, et ad uh, uh homines, salvete. Wow. Mm, salvete homines. Ette. <laughs> de... Amigi, habesne um, in animo mm. Uh, mm. E, e, cu, alias, quod est, um, uh, alia proposita? Quae ci pertinent ad no no dico qua consigli forse si pertinent pertinente ad ad lingua latina di non è a poter no, ah, dire sta pellicola sfacienda sin eh in omnibus rebus ne casse uti rebus qua placant uh, uti exempli gratia uh, tu, pelliculis qui a placet minecraft qui a placet videre mundum um, mundum factum eh uh, tuis manibus quasi reapse fecisti tu non è et mm. Um, placet ergo uh, optima methodus est alio debet esse aliquid quod placet agis causa cor non conor facere um, rem uh, lingua comprensibilis, latina, comprensibilis non, non è bussi. placet I, ego imitor duas duas fontes ego imitor um, um french in action Avanis octoginta et imitor mm. Aleph with beth <laughs> non sum et utor uh, familia romana ad structuram. ego non sum originalis <laughs> no no se, uh, se rogabam uh, rogabam de hoc non è qui mm uh -huh. eh, ni fallor mi videtor mm, uh, similis uh, simile um, uh, digam, uh, lingua latina per se illustrata mm -hmm. Ed esta uh, pelliculas uh, lingua latina comprensibilis mi videtur non è sì ut vole structura. struttura Ah. Se quar, sì, sequar totem, sì, nos non locuti sumus uh, non. satis. Sì, <laughs> <Prodo. Sequad laughs> <dolet mimis>. non, non dolet mi vis, <laughs> non jucundi orsum, potui te videre, behodie, orvalde gaudio, sed sì, ut or struttura, quia volui, ego volui facere, id quod iam facio, meis colis, in mm. quibus -hmm. uh, discipulos meos um, docio certe familiam Romana et tota materiam, et explico etiam photographemata meae familiae mostro sequidni una pellicula et tum comines non modo me discipulis et ali homini possin uti quam ec quod velim we ego velim ut homines possint spectant spectantes modo spectando pelliculas meas eh, tuas tandem posse loqui ut nos iam loquimur. mur for eh, non est necesse volubiliter loqui sed aliquant illum uh, ad illum gradum habemus um, eas uh, eos vel potius uh, colloquia septimanalia um, mul, pauci homines um, possunt reapse loqui ut nos loquimur. mur et si velint se quomodo possunt non habent habent satis vocabula non habent structuras sed iuntura satis haec causa cor volui uh, facere et vide, videbimus, did we um, et atque etiam ut uh, magistri possint uh, uti si ut iam familia romana ut possint etiam adhibere pelliculas coram discipuli sì. et tunc sic et, et, et quia familia romana est optima sed non est pro conclavis scolastico est pro est ad um, singulos homines autodidacticos per equipo me opinione sane sane Quia e eh, ego eh, coge mes no, eh, no sì. Si. mes attenti coge mm -hmm. et et lingua latina per se illustrata non potest esse textus dicamus uh, unicus mm. non è debemus si. sì. aliquid uh, adjungere non è ut dixisti ut ut facis nunc debemus adiungere uh, mm. adiungere pellicolas quae attinent ad uh, non est uh, quae mm. A, co, co, ad, um, fortasse capitula et uh, et cetera no debemus mm. in modo facere et, et mi valde placet uh, uh, hoc consilium non est quia quia quotidie cotidie video video et et et, et bene et uh, fortasse bellius in telego um ne case esse plus pelicularum um lingua latina et facilius non è yeah, debemus yeah. debemus avere hab, hab, pelliculas et apud me no apud apud pelliculas meas placent mi placent pellicula et cetera et et nunc no am facio et uh, wel sed um, sed est non est facilis non est facilis discipulus vel well, discipula in primo grado dicamus mm. in primo grado non potes bene intellegere fortasse no. nihil e et, et sed debemus um, i don't se qui corre calila salvo i rex calilae dicit ne nil her lexisse, sed Quis in sinistro, es ne tu in sinistro a nego. Scipio Africanus. Quis. Sum, Scorpio Martianus, sed non sum Scipio Africanus. Hic Sed nos, habem, nos sumus facies mea respondet etiam faciei tuae, eh? tos sumus consimiles, nasu, et forma faciei, et fron, Su, sumus fratres. Fratres. Sumus fratres, ja, est mes. Salve, et uh, uh et, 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 a, okay, et obs a confirmate okay man okay. skili ket ait gratias rex um, qui, uh, di, se dicebas recte non ad gradi ad gradus primi discipulos non bene yeah. familia romana uh, difficile um, so. et tunc ego voluiet qui at scio multos esse magistros qui velint docere um, romana, romanam velint et velint loqui sed non possunt ergo quid facunt fortassis etiam versiones in lingua anglica ma italicam faciunt quia a no, sunt um, docti in ea doctrina ea metodo tralaticia vertendi in lingua vernaculam nec posso ergo in prima pellicula e salve valesne vale qui a tu ma tu bene potius mi di qui tu um, primo die uh, doces tuos discipulos qui tu locuris latine non hai salve salve vale, <laughs> sì e che se et et tu primo die um, narro etiam fabulam satis mm. Uh, fabulam satis facile non è de uh, de uh, de et puella mm. et lupo non è et, uh ah, et no. et et crustolo <laughs> est uh, est puer qui tristis est et vult lupum est puella quae laeta est mm -hmm. qui habet lupum mm -hmm. se lupus est tristis qui uh, lupus vult crustulum <laughs> et et et, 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 et fabula vocem per uh, pergit, non è, est sed um, te plaque des et, et satisfagile et et sunt verba latine et anglicae in uh, in quidest de kingdom in uh, lavania ha eh? oi in in alba uh, in, alba, alba. e yes, alba, right. uh, alba, alba, quadrum alba. quadrum generat dicam sic restitue uh, aram victoriae uh, senatui curiae potius curia. gratias eh. an nos faciemus Anakin Skywalker ottime belle um, bene. bene et um, ah. volebam, uh, locore volebam hoc uh, uh, cum, uh, cum te uh, loqui quoque uh, ab hinc fortas nesco quod dies ed um, dies, vidi apud Facebook, vel, well, pro sopo ut semper, <laughs> uh, vidi um, commenticulum quod uh, dicebat plus menus ve necese est nos qui novellas um, scri eh, scribimus, mm -hmm. debemus glossarium uh, uh in, di, uh, modo diverso diverso facere non è il resto debemus debemus verba uh, fortasse dicam, um, omnia verba ponere in uh, glossario non è omnia qui don om, ut on formas uh, inflectas with the fuit erat est no. sunt But et, et donc habe Disney... integrum librum <laughs> sed amike my... Nesque os et es pars pars mei qui eh, quid non volt qui iam skio est, uh, est opus <laughs> maximum mm. uh, sed uh, sed fortasse es pars mei uh, qua potes dicere est utilis non è mm. qui hoc in modo discipulus vol discipola potes si e e tempore fortasse non uh, obli, uh, obli obli adiuame adiuame quid est dicendo obli wiscar tu obli wiscar <laughs> ego obli wiscar obli obli tu sum eh uh, <laughs> okay. rein si sì. bene uh, verbum possunt uh -huh. uh, in, in glosori, uh, englosor glossarium in venire verbum ipsum mm, non è no? fuit uh, fortasse uh, nesque sì. secutus est uh, et cetera Era, sì, ero, adame. erat omnia sed uh, nesque mi quid uh, tu quid digis? Pende de gradu, non nonne, si discipulus iam novit coniugationem eius verbi, dunc non est necese quia potest agnoscere, aut potest unum, nescio entri, uh, unum uh, indicem ponere, uh, es, sum, es, sum cui esse partes principales. Si est iam agnitum vocabulum, si non est agnitum, si non agnoscunt discipuli, ehm um, pende pende de magistro magister for si utitur nescio a uh, Cambridge course utitur ac romani tunc sunt alia vocabula tu non non potes scire quem ad gradum iam per pervene, per venerint discipuli vel well, qui qui le qui legant tu opus ergo nescio quid uh, quid faciendum sit quia atunc quia tu significas non modo partes principales sed sub et, litera f fuit ponere sub litera e s poni et tunc iterum potes scribere vide vel well, si vide et s vel well, nescio quid quid facias sed um, Et iam expectant um, dictionarium electronicum, quo possimus fuit scribere et tunc ah, esse advenit nobis qui est electronicum in potest sit faculi dum liber cartae non potest sane, sane. E, fortasse erit est necesse fortasse apud glossarium eh, scribendum uh, tenete uh, prope vos uh, semper nescio eh, uh, Uh, William Whittaker's words well, uh, well latinitium.com et cetera uh, sì, William Whitaker's while <laughs> they utilized William Whitaker's words ad agnoscendum a varias formas certe oh aliquis latine scripti ego show scribam salvete hey. novicius sum erge ah yeah, sì. Sí. Es hoc es lautum, est fancy, oh, est lautum. Wow. <laughs> Erro not very omni intelligam, errores quae faciam. Gratis ago, utrisque vestri, me con punctu esse fecis de linguam latinam, tiscere. Salve, Alexi, turi. Salve, Grate, Alexi. Agimus, uh, tibi amice, propteria quod ades, et tam pulcrum signum tibi allegisti aquilae spqr <laughs> et, et nomen pulcherimum est eh, alexi si non iam sí. <inaudible> uh, spectavisti expecta i <inaudible> nunc i nunc et apud uh, canalem uh, a, apud uh, canalem um, uh, amici nostri uh, luci uh, oh, uh, Eh, uh, tu. no, infatti hey, eh, lo coi bar uh, cum Alexio debet uh, debet spectare pellicola Alexi Amaz, uh, hey, Amazon skin uh, Amazon oh, skin ubistit Alexiolus meus. E che mane. Param para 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 param pam para param pam. Janus Frangitur apud Rom HBO. Bene, ecce Alexius. Amazon Alexius, famulus <laughs> electronicus a Romano hodierno. <laughs> Semper mi est larmeus, est larmeus. Penas imperatis. Quam bene quam bene, quam optime. <laughs> est, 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 uh, es, est, uh, est, um, sa, s, uh salarium, this salt shaker um <laughs> cartacium cum carta <laughs> sed apud patroneon licet etiam uh, de promere et hunc impressionem cartaciam facere ex <laughs> si vos quoque potes sapere ah, ultime belle. <laughs> tu sí. <laughs> potes um, cipere quindicam seriem um, seriem pelicularum in, in quibus uh, nos uh, omnes spectantes vel well, uh, participantes eh, participantes debemus nescio uh, adiungere vel uh, well, facere pelliculam es nisi uh -huh. Eh, son... magister grassa salve, salve tu et uh, et posso creare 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 qua qua è creare che dici ma ti vado a dire se a ma lei se non è puto fortassis ne che se non credo mai habe tot et cogitationes ehm um, sed wellim uh, et aliquis pietro palladino scripsi estectionari me lectorum quod vocarum esse a fuit si quocatur Whittaker's Words, scribam Whittaker's words uh, vocatur potest in venire apud um, eh, apud uh, rete internet ecce ecce quod vocatur <laughs> et salve olivetti <laughs> Olivetti est pre nomen preclaudum typographandi. Non è Olivetti typewriter? Ah, est... A tempore, a praeterito. Mihi est iam abeundum iule, sed gratias... Iam, iam! Esse, iam. net box o Mihi, non est dicendum box box, quia, alioquim, ah, se veri se. ores, iras gentur. Ok, ho dito. Ya mal, ya mal oli met uh, no, no, fueron uh, satis seweri. Sì, <laughs> se gratis quod uh, ad fuistis omnes et si habes alia roganda potes scribere sub comen in commentaris huius pelliculae et nos uh, internos videbimus. debimus. Gratias quod uh, hic semper iu lego laetatus sum. Eh, uh, non, non debemus, uh, quid dicam Eh, Debemus pergere uh, <laughs> hoc in Bene. modo, fortasse, quia hoc in modo possum. Hoc in modo fagiamus. Valete, onnes, valete. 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 Et feliciter rem gerite. <laughs> <laughs>